En Hubert sei preißischer Diebsbangert ko sei preißische Gspusi überreden, dass das giftige Aufputschmittel verbrennt. Und er verbrennt dafür sei Gras. Danach beleidigt er en Tourer den Besuch von der preißischen Apothekerin. Und der heißt em für des nachher en gschissner Kanaken. Danach werden se aber wieder gut miteinander. Sarah versteht ebbs falsch und glaubt, dass von der Sophia beleidigt worden is, und macht des nachher umgekehrt auch. Aber des klärt sich alles wieder auf. Danach glaubt's, dass der Gregor der Maya sei Arbeit mehrer schätzt als wie die ihrige. Und drum werd's zuerscht von dene zwei depleckt. Aber er macht nachher wieder alles gut. Weil en Lorenz sei Hund so websert is, macht Tina mit em e Yogastund bei der Leni. Aber des nimmt sie recht her. Der Gregor und sei preißische Gspusi gingen vorsichtig wieder aufeinander zu und schließlich stopfen se nachher wieder miteinander. D Uschi hilft en Winkler beim Umziehen und tanzt mit em. Aber der versteht des falsch und sagt ihrer, wie scharf dass er auf sie is. Die will aber da nix davon wissen. Drum sagt er, dass sie des alles falsch verstanden hat und dass er hinter der Sophia her is. Und drum macht er derer a Wanzen und die halt des für echt und werd scharf auf em.